YouTube, aquí un nuevo video para el canal. Y pues, bueno, algunos de ustedes o muchos quizá habrán jugado Doors de Roblox. Y pues como sabrán, en ese juego hay una entidad llamada Ambush que nos viene a atacar. Y pues esa entidad produce un sonido y yo creo que lo acabo de encontrar en una de las canciones que tengo guardadas. Y pues bueno, entonces se los vengo a mostrar. Es un video cortito, de menos de 2 minutos. Pues bueno amigos, comenten del 1 al 10 qué tan bueno les pareció el video. Creo que nadie está interesado en esto, pero pues bueno, si en mi caso les gustó este video, por favor denle like y suscríbanse para no perderse ningún otro video. Y hasta la próxima, chao.